Ven y te explico cómo hacer pesto. Albahaca al agua 10 segundos que cambian todo. Ahora le tiramos todo sin miedo. Maní porque somos humildes. Parmesano aquí sube de nivel. Ajo, bastante para alejar gente. Albahaca blanqueada, aceite de oliva. Y sal, con amor o sin control, esto parece experimento. Pero confía, mira esa textura. Esto no es pesto, esto es adicción si no te queda así. Mejor ni lo sirvas.